mis sa teed? Kus sa, Maria, oled? Kas sa naudid lund või? Ma ei saa kõndida. Ei saa, jah. Kõnni tee peal siis. Sa oled nagu pingviin. On õues lahe või? Jah. Mis te seal koera kuudi juures teete? Laseme koera kuudi maja otsast alla. Kas see on teie kelgumägi või? Jah. Okei. Seal on veel ühed. Mis seal on? Seal on veelid. Okei. Kristjan, ära palun nägu tee märjaks. Nägu ei tee märjaks. Kas see lumi pakib ka või? Lumi pakib ka või? Saab palli teha või? Mida? Kas sa saab palli teha? Palli? Lume palli. Jah. Ei pakki ju. See lumi on ikkagi miinuskraadid on vist väljas, jah? Ei, siia ei viska. Kindlasti mitte. Äkki rendas. Vau, tal on päris suur mägi juba seal. No, mine tagasi. Võimalik, jah. Lume alla, mis peal... Ah, sa olid siit jäätüki lihtsalt. See on kõva! See on jää. See pole jää. Vaata, üks tuli on kinni jäätunud. Aa, jää on jah, jääpurikad on jah. Väga. Mõttes paneb lume koera kuudi katusele ja siis viskab alla või? Saab mõigest aru või? Sõidame sealt alla. Okei. Ja võtu ütleb, mis ma lõhus. Ei, ära lõhu siis. Ma lõhku. Ma arvan ka. Ta peta nüüd sehitama edasi lihtsalt. See on poisa. Mine too nüüd ära, sest see kaob lume sisse ära muidu.